Архипе манге книга, а тут баш ту брига, ту сардивлjo лулуди, мудареја сар кукуди, лажно злато туињан, пало бршим дуга наињан, то право лице си кавџан. То љубав рускору лети, оштро сар жилети, а вер прича мејњу, сар то свето надиклju, ми душа дукен цар перџум, те странице на читинџу, то ниво на схватинџу. Манги паси книга, пандаја Маријој кибајка, наличи ни хари време јако рице кабледонен, ки душа паучина кадоле. Ти архива барјарчан, ме анавеја до Перџан, о сценарио гараџан, ки режија саси кавџан, ми грешка скупо платинџум, разочари ме илјум, ки балвал листо улјум. Со намангеја манадава надиклјум, enigma sohinjan, ko počet, ko kraj džanđan, lažno nada, mange tudinđan. Mangi pasi knjiga, pandaja Marijoj kibajka, naliči ni hari vreme jako rice kavledonen, ki duša paučina kadolen, ljubavno knjiga pandaja Marijoj kibajka, naliči ni hari vreme jako rice kavledonen, ki duša paučina kadolen. Naliči ni hari vreme jako rice kavledonem, ki duša paučina kadolen, ljubavno knjiga pandaja Marijoj kibajka, naliči ni hari vreme jako rice kavledonem, ki duša paučina kadolen. Цуки Рекордс, о квалитети ко првотан.